Borjan constituency angkang rong asar do-an aphan pini adap porphai kre-isi apor malom pen Dillai IB along rong chongmai alo keron. Dillai IB along pini Borjan MAC constituency angkang kedo arong asar do-an atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathekpon rong rup aron atang pen kapachari longji aphan pura Dillai IB along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ahin pen rong chongmai alo kapajirpon abirta ritdunlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi customary law aputhak labangso rong asar tin atum si labangso kangsai nangji, jutang aron, laso kangsai nangji pu labangso lo, lasi laso just puson pen ili arleng lam pen puson kangsai abang labangso appointment kepitang chu kedamtang 15 August si pangchenglo, laso pen aphi ako puthot Taralangso along cheronthu nang pu aso ta pithoro ta un-e si ako constituency wise ta cheronthu det noi pulo labangso lo ta apor kachetonte amat pini ansi cheron long pinlo. Lalo labangso abangke ilitum customary law Karbi atum hako pen aron atang pen bisar kindar pen chenglok ilitum kangchingvai chingsai. Labangso arpu ke rong asar atum si pekponlo ilitum Sixth Schedule area abangke. Si customary law pu labangso si pulo si labangso kepathir nangji kecheparideng nangji abangke Karbi rong asar atum henlo, lasi pini labangso dak ke rong asar amei pu dolo non, la alangtum si klem chepaduklo, alanglitum si labangso aron atang ta chesiklo. Lalo lasi labangso appointment longlok pen aphi ke labangso ilitum customary law, labangso jitu Karbi aron atang pen kangsai, kemane chokche, chibong, chingchek do, kanghu, kanghi do pusitame alangtum si ingsai nangpo. Lasi halabangso kangsai, labangso aron ke officially si recognition pinangji pusi lasi rong asar atum aphan si labangso arpu pilo, labangso appointment alo lo pini keron abangke. Lalo lasi pini pen chenglo, lasi labangso aputhak puthot kangsai nangji aron aputhak ta isi seminar ta ho workshop kopine padu nangji do-olang. Non si kechenglang pusi non mathir un-e lang. Ta bonta labangso kangsai nangji aron anuttin arong asar ta chini nangji. Ako labangso kangsai aron sorkar ason chini nangji, Karbi Anglong arlo, Karbi arong arlo ke non abangke laso customary law si apply lo pusi itum Indian Penal Code ba Indian Criminal Code, procedure laso code abangke apply plelo pu abang ta sorkar ta kechini lang, police atum ta chini nangji lang, lasi keklem nangji do-olang. Sitame chengpon longlo pusi kevang lang ningkan hini, ningkan thom ba ningkan pho angbong abangke labangso aron thirthip pu abangsi ning theparlo. Presidential Karbi Anglong Autonomous Council. Traditional Village Council abangke lason lo council pen abangke cheparai tang ke lake ningkan pho aphrang cheparailo, governor along palelo. Ta labangso governor abang esen ke isi hini ke query lason do mane kechok ma chokche ma pu lahai so karju do, so karju apot ningkan railo si labang ta governor esen pilo, non abangke HAD alongsi dolang atum laso labangke vanglo pute puthot ako koson lo hon hetjong abirta nangkepale thu abangke kedamtang abodi atum si labangso cheparai pusi puthot non akimi a council abodi non 30 hetjong abirta nangkepale thu abangke kedamtang abodi atum si labangso cheparai pusi puthot non akimi a council abodi non 13, laso council atum abang ta ako cheparai thu nangji lang pu lasi non session dolo pulotangte labangso session ahutsi ako puthot labangso Karbi Traditional Village Council labangso abang ta me session along ako chepapass thupo, cheparai thupo, lasi ako puthot governor along pale thupo. Lasi keprapjinji angthek si dolo. Ronbomlo, nelitum Borjan havar ta nelitum a local MAC mate nelitum EM sir Surjya Rongphar kehai ta pini vanglo, alangli aphrang pensi keronji pulo boise seta akam dothupik amatsi ron kalo ta pini paplenglo. Langchot. Biasa. Nelitum dak Borjan havar abangke 212 arong do. Puvoiphit seta nelitum dak, hari, hala notification alo ateng, ba hala 212 abangke na avedetlo. Ajahak atum abangke hala notification along nangdunde. Seta 260 ne pan ne 169 di. 169 abangke hala gazette along dolo. Puvoiphit seta nelitum pike pidun alo dak havar penke. Seta council pen non nelitum along nangkele abangke 146 vet. So arong anvet. Lasi next step mane nelitum ako laso next phase abangsi lahai abang ako council along pon thupo.